A beate fiducia em EL poter de de DIO. DIO H adstrato e LRS o ligliah impedito de capturar David. DIO H adstrato e LRS o ligliah impedito de capturar David. O escritura Saulando Saulando ando é-se um dela montagna, e David isso oi o menino sul outro lato dela montagna. A lora David se si afreta a fugir da Saul. Perchê Saul e isso oi o homini stavano circondando David e isso oi o homem per prender mensageiro vena, Saúl, dizendo, sebrigati vieni. Perchê e Felisteiano invaso la terra. Cosi Saúl torno dal em seguimento de David e ando contra o e Felistei, cosi chamarono que é logo la rocia dela fuga. A allora David saiu dali da e si fermo in e preza di, 1 Samuel 23 de 26 a 29. Lesion, dio sabe como proteger e sua efigli durante le crisi, e sa como confonder e no missi. Jeová responderá a alegria da sua efigli volta che esse lo invocano, e defenderá o entre si. Anche quando o efigli di dio falisce. Dio mostrará mostrará que misericordia. Repristinará e sua efigli figli che si volando indietro, e in modo che satana non si alegre e per louro o Tuti e Figlid di de do verbero refugiar-se in Dio e depender unicamente dal o pter imbatibil. Perdiera, caro dio, e ó credo che tu si e serpio forte che exista e che tu bia el pter se o tutelucose. o ti invito a venir in oito e a salvar-me da tuti e problemi. Ti prego di confonderi me a inimici e di lasciar che inciampino nel lor pratis malvagi. Damiel Supravento sui me a versar e fami experimentar a tua vitória divina. Infatti, nel nome de Jesus Cristo, faxi me richeste. Amém.